Koko. Eh, ku na vanhu laha. Knock knock. Oh. Hey, i nga mi pfuna? Oh, yes. My car is boiling. I'm kombela mati. Oh, mo ni vona leswaku ni nga mi pfunisa ku yini? Ndza khensa. Thank you very much. Oh, mo ni famba na n'wina ni ta kota ku vuya na xigubu. Okay, no, a ku na mhaka. Hey, hi lexi xigubu xa wena. Ni khensile. Amukeriwile. Mina mi Albert wa ka Kubayi. Nga ku sesi lowo saseka i mani? I tintswalo. Grace loko hi risa ka Xinghezi. Oh, I see. So you like keeping your cards close to your chest? I have to. You might be a double agent. A ndzi tshama no ku vona lani. Oh well, vula ntiyiso a ndzi tshami kwala. I'm just passing through in search of my people. U huma kwini? I'm from Joburg. So ku na village yin'wana leyi ni nga yi lava va ku Mabambo. Hi kwini kwalano? Directions that they gave me, they said I must travel this way. So I just hope to find what I'm looking for. Ku nga va ku ri na xivangelo va kha u lavana na ndhawu yeleyo? A ni lava ku kuma vo mhani na vo papa. I'm just in search of my parents. Oh, wo ni nga ku khomeleti. U famba kahle. Yes, thank you for helping me. Na khensa. U amukeriwile. So, let's say I don't find this village I'm looking for. Can I come back and see you again? U amukeriwile nkarhi hinkwawo. U famba kahle. No, I'm khensile.